So, hey guys, kardom, Karbi Anglong kadokave aphan setame kardom pajir-iklo, lapen ke neli YouTube channel along kadokave aphan pen nangkelangdun an atum aphan setame ning chingsampiklo, lapen ke non abang ke neli vlogs nangpaklangji abang ke pini abang ke Klobor alangsun along PPC doma la nangpaklang pon-ikpo koson ma, lapen ko-ansi langme ma, la kadokave tame nanglangdunnon, nanglitum aphan nangpaklang pon-ikpo. Non abang ke nelitum komatsi kedam ma labang nangpaklang pon-ikpo, nelitum abang ko-ansi kedam ma. Kadokave tame nanglangdunnon continue vlogs abang, lapen ke video abang share-iknon, kadokave tame ning chingsam pen, lapen kanghon kangjinso pen, kadokave tame video abang aphrang ansose pajingthur thekji aphan nanglitum abang nangrapdunpo pusi ning chethelo, lasi kadokave tame video abang share-iknon. Lapen channel subscribe kelang pote channel abang subscribe veknon, ning chethelo je kadokave tame subscribe vekpo pusi ning chethelo. Don atum pini nelitum komatsi kedam ma non nangpaklang-ikpo yo, banghini ke adungsi dolo lapen ke hadak nangkedunji inut banghini dolang, labang nangpaklang pon-ikpo malom. To guys, haladak abang nelitum kedam abang non ke kopi palo ke. Guys, parcel 180 pen. Nanglangdunnon kadokave tame. Don atum non abang ke dambomlo yo, keng pensi dambom ladak an abang yo, alam abang ke, ladak abang ke nelitum arong lo yo. इधर मेरा घर जाने का रास्ता है और इधर में हमारा गांव है। So, आप लोग, mane, nanglitum nanglangdun-iknon. Kadokave tame yo dambomlo yo. Ladak lo nelitum arong lo yo. Hai. Oh. Achitim angbongsi dolang yo, mane dam-ik chit anlo yo. Non abang ke dam-ik chitlo, arni ta dolang. Setame avedar abang mo an arve jangja ason jo, oblulu an kedo yo setame. Mo pen current kachonghong battery avedar alam abang ke mo pensi kedam ya planning lo ya, mane ke current avedar ma battery avedar, nonsi current abang lang masi anke non abang ke battery ta full lo, lasi kadokave aphan tame nanglangdunnon abang. Haladak langsun nangpaklang pon-ikpo. Okay, so guys, non abang ke hala jirpo atum pen ta chetong nangpo yo. Non kedamji ajirpo atum do-an tame tongpo. Aleng kedo, banghini bangthom bangphli bangpho bak doi. Kadokave tame nanglangdunpo ma. Non atum non abang ke ladak ke Ronghang hem lo yo. Lapu la orange color, laso ahem non last. Parcel 180 chenam lang tho. So don atum finally lahenlo 180 lo. Hum ko-ansi kedam ma mo nangpaklang-ikpo. Yo guys, labang ta non cholai po, ladak parcel 180 cholai nangpo. Don atum, hala, koyo, parcel 180 abang ta apam avelang tholo sen, non apam pi lang, kadokave tame nanglangdunpo ma. Tenen, lata yo parcel 180 ulai lo yo. Tenen. Oh guys, अभी ये पार्सल 180 से जाएगा हम लोग, और दूसरा वो है, और एक आधा रास्ते में हम लोग मिलने वाला है। Non abang ke ibeng ansi ako ihum abang ke chetong pon thupo, non abang la humni lo guys, tum lo. Nonsi pam pilok lang yo parcel 180 aphan yo. Oh ma. Oh abang ke. Abang ke la pam kepilok lang yo, aber abang ke yo. Non abang ke ne abang ke ready lo guys. Ne tongvek pune, la tongvek pune. Bye bye ko. Cycle ni lo. Mane cycle kevek via abang ani neli abang. Oh. Kalo ho. Ningkan phli ne lason dokai po neli cycle vek ve, lasi non abang ke try po. हम पीछे बैठने वाला है केड़िया में। ओ भाई, नाम के केड़िया लोग हिसाब ले यो। ओ भाई, भाई, भाई साहब, हम लोग चल रहे हैं अभी। वो देखो, वो यार, हंस रहे हैं यार। ओ भाई, ओए, ओए। Lenglong hak ason lo yo, guys. Oh, bhai. Yo. Oh. Yo, tovar abang ke yo lason yo. Ini so love ya, let's go, bhai. Lahenlo. Itum arong lo. Ini abang ke nonsi yo peri. Biar dia kecerai ponlok lah. Tovar ajo abang sang ading la. Coba kolok palak ading lo lagi. Kalang lo di. Napa lawan ke? Lake ha, kini Nalong Tipen. Nalong Tipen. Order hedi tar mane. Oh, hem chepaplang lang lo non long ke. Hem chepaplang lang lo. To. ये देखो हमारा गांव का कुत्ता है ये। Guys, non abang ke. La, bong hem lo yo, la hem chepaplang lo non abang yo, hem ta kinta lo yo. Dunde de lang mako, la phala lang dunde de chok chelo pirthe ke. Ong arnam lang dunde de. Guys, ladak abang ke ong hem lo yo. Ante hem ta. Ei lake ha yo. Tiger, tiger. ये देखो। Okay, hi. Ong Arnam. Oh, lagi yo. Yang mau punai lagi. Oh, dan teman lagi ke bar lo yo. Ai hok so la tangte yo. Yo, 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 yo. Koson lo komarli ho? 1 hours nang la ha? 1 ghonta? Okay. Charging jan le yo gari ba. Parcel 180 ase lima la tai hum lo yo non kedam bang le. Kuchuk, kuchuk, kuchuk. 1 number. Labang 2 number lo, labang 3 number lo, guys. Deba 3 number lo system ko la first lang bang yo. Guys. Athema labang ingtang jadi ason yo. Chalo, guys. Guys, vangbom, vangbom pen ihum abang ke puncture det ho. Lasi non abang ke chinghong nang lang yo. Oh, la yo. Woo, hodak si sangkok lo yo. तो कुछ गड़बड़ नहीं हुआ, सब सोया था हो, तसे damila, mane hala pam le kili kali ta ho, hala murder ba, to api do kok ya la, non ba vangbom yo. Oh, guys, dak abang Teron arong field lo yo. Abang kili lo yo, tiniali ta kili po. Tapi sir, ini first time lagi sholat tuh. Boleh. Guys, inut aphan kanghon lang yo. Dak tiniali along si dolo yo. Hala nangledun der cheleng yo. Dak ke kadokave tempo chonghong stand along lo dak yo. Chai Teron arong pu. Ladak si nelitum tempo chonghong lo nahok le dam stand dak si dundun lo. Hello bing la. Lasi hadak tovar beng ta mata der o. Masi dak si bang. Oh, guys, yo. Tenong hur do bigyan yo. Guys, ये हमारा गांव है भाई, बीरवार, देनगांव, बीरवार। इसका नाम To guys, ladak ke pupu. Oh, chainong do bigyan je. Guys, enjoy bigyan lo pini abang ke yo, cycle me si damlo ma yo. Kola metha bi machi tum mera liyo, masi kiji tadi rong chot ya yo. Si guys, majo, majo sitame karo mate tum si kalmo kala bi hono to. Guys, yo. Pulo dambom yo, ladak abang Esso Teron arong nangkele lo yo. Esso Teron arong lo dei hadak. Tang lo bo. Hara sarat. Yo. Lo lo tepi. Yo, athak dai. So, tum labang ke Ronghang arong lo ho. Ronghang arong nangle lo yo. Guys, non abang ke tovar henopik amat ikeng masi dam rong yo. Ileli pen la. Tovar bengan si tola. Tovar abang lam mi lo. Oh, bhai, parcel lo sina pa hat chui chui dali yo. Sunang kok lo di. Lang roi so yo, guys. Ya. Hola. Wow, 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 wow. Adung dulu. Aya. Mose. Bor langsung na tovar ke lahen lo yo. Pensi vang lo yo. Lapu abang ke bor langsung lo. Pensi vang lo yo, guys. Lang longni nang para lo lapu abang ke cheplai ya tovar yo. Endi lang avedet. Lang avedet. Oh. Kalau tu non abang lapu lo yo. Arleng arlu ni lo yo lapu, guys. Non abang ke mesti dam nangkok yo. Dam tu ya. Arleng lo yo. Arleng karlu pangcheng lo yo. Oh, guys, yo arleng yo. इस रास्ते से चलते हैं हम लोग। Bike ke van unji yo. Alam abang ke, bike abang ke van pame longji pulo yo. Tovar abang thekrong. Alam abang ke, bike abang ke, hola. Hem adung arai lom. Tovar heno lapen kelong ta heno dak amatsi vanvedetlo, hem chibiang lo si amatsi pu enjoy lai jalo ma cycle kan si vanlo. Parcel 180 pen he. Amatsi tong si enjoy lo poma jo. Monit ta chetang titi mati di. Langpro. Langpro si dolo guys ya. Oh, guys, yo. Upa le yonding vang yo. Oh, sudah mom na ni. Camera abang la-an stable lo-edetlo guys. Tame kadokave tame ning chingsam pen nanglangdun ik bom oi. Oh guys, sure. Ular nang pesan te arleng le ya. Konon abang ya. Yo guys, hello wing la. हम लोग इधर से आए थे। Pensi abang ya nelitum ya kove abagan ta thepi an hadak ya. Oh guys, finally. Finally kelelo guys. Guys, nangpaklang nangpo dei, kadokave tame nanglangdun dei. Klobor alangsun abang. Ladak abang ke tebok henlo yo. Kangthir alangsun abang si helo nelitum hem along pen abang ke Klobor alangsun abang ke tebok henlo. Oh guys, lake dak chepanung chom yat kangni me yo. Labang he. Chepanung chom yat lo lake kangni adim ta. Lapu korjang te puri sumar. Mane korjang puri sumar discipline mane social distance. Oh. Mane non along ke corona do mati. Oh. इधर से भाई अभी हम लोग kelelo dei. Ingsam do pin don atum yo. Adim abang ke langsun kelelo guys. Langsun lake. Come, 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 come. Yo guys, yo, finally nangle chelo dak yo. Klobor alangsun along nangle chelo. Ber abang lang chiho yo don atum yo, tame la kili abang ke. Kili abang ke. Oh, kithing loron pin. Tame yo la. Aber alang abang mate chiho yo. Lahenlo Klobor alangsun lo don atum yo. Aber abang lo lake. Huat thakan ta dolang pusi pusi tame athakan abang ke. Arlu dam un-e det hai po athema ke. Athakan kalui aphan abang ke risk pik lapen ke nelitum along apor ta kom som lo non abang ke. Dak nangkele an abang ke apor ta non abang ke 4 baji alo. Lasi non abang ke un-e det po lasi don atum nangning ori kadokave. Kangsam pen bisi pangsam hilang yo. Pelang lo lake. Hilang yo. Ke-om yo. Oh, don atum lahenlo yo, Klobor alangsun lo. Langmepik an kili, abu abang close chebhak jam mama hedi langmepik yat. Lasi don atum mo nangjui noi kadokave tame, dak Dengaon Virwar anasi dolo labang ke langtum vang pen chinine pulote nanglitum arjubom pen le vang tame haladak adung arai atum chinilap asonsi dolo nangtum Virwar atovar non nanglutlo pulote. Lapu Dengaon atovar lo, Dengaon la Kangki Langso atovar kedam anat abang pen sitam vangme, hadak pen arju pen vang tame, kadokave tame, lasi kadokave tame, don marli atum kadokave sitame nangjuinon vangnon ladak, neli abang ke ladak kevang pen hedi ning arongpik lapen ning ingsampik an, alam abang ke ladak ingsam, do baya yo, aphi labang yo, langsun arai abang ke yo. Lasi kadokave tame don atum apor chipira nangjui today. Nangjui vek tu. Don atum labang ke nanglitum Toran aboha tame dolo yo, ladak nanglitum vang pen ladak kecho kejun tame chethik ta thang alam ave, ladak abang chojun tam ta chok, ladak abang ke nangthikpi alo yo, kadokave tame la. Oh, don atum non abang ke hem kedamlo yo. Lasi kadokave tame langme langno ke langlong tahai pu mene lasi. Tame neliphan abang ke dak ke langmepik an lapen. Nanghumri pen nanglitum ladak ning cheparong pen kadokave tame vang tame. Lasi kadokave tame, don atum non abang ke nelitum ladak lang-etlo, non abang ke nelitum kedam thupo. Lasi kadokave tame don atum neli vlog along pini la-an chington pon-ik kokpo, lasi nanglitum video abang langmesen pulote share iknon kadokave tame lapen ke labangso video along langmesen pulote nanglitum ta mo nanghumri iknon ladak Klobor alangsun along. Lasi kadokave pini kadokave tame kanghon kajinso pen kadokave tame channel abang subscribe iknon, subscribe lang pulote lapen video abang langmesen pulote like iknon kadokave tame. Non abang ke lapu-an ves ington kokpo, lasi kadokave tame next video along le chetong thanang, non abang ke bye bye.